9-1 było słychać, dziękuję. Okay.
Jestem zablokowana za zdecentrowaną szóstką Meżerowskiego w kierunek do Ciebie od 5:58, także czwarty, jak będzie miał jasno to na Polsce, to nie przyjeżdża do Świętogłowy. Będziesz na technicznym, a będzie 9-4, jak będziesz na technicznym, a będzie jasno, to nie będziesz się
wersja IA i 9.1, że jak będziesz miał jazdy na techniczny, to masz sobie strasić i zjeżdżać na dół. No dobrze, na razie tylko coś słyszałam, że będzie